explain about the program. It's a transition for the parents who's going to join to our middle years program. And then you can ask any questions you have, even on the run, it's okay. And then for the online audience, please also you can write a message on the chat box if you have any questions. And we will talk about MIT, and then at the end of the slideshow, we will also talk about our plan for the future. Okay, thank you very much. I'll pass the microphone to Mr. Catherine, our dear MIT coordinator. 皆さんおはようございます。本日お越しくださりありがとうございます。今から中学校の説明会を開始いたします。皆さんご質問等ありましたら、説明会の最後に質疑応答の時間も設けますので、本日来ていただいている保護者さんの方に関しましては直接で、オンラインの方に関しましてはオンライン上でメッセージでも大丈夫ですので、ご質問等あれば遠慮なくおっしゃってください。では始めさせていただきます。Okay, welcome. I'd like to introduce myself. So I'm Catherine, and I am the middle school coordinator. I've had experience teaching also in PYP for grade 4, grade 5, and now I'm the language literature teacher and one of the design teachers for the middle years program. And I think you've met already Mr. Ali, our head of school. So thank you for joining again. ミス・キャサリンです。MYP コーディネーターの先生です。PYP の、経験もありまして、小学校4年生と5年生の担任をしたこともあります。今は MYP の言語文学とデザインを教えています。で、校長が皆さんご存知の通り、校長のミスター・アリです。よろしくお願いします。Okay, so first I'm going to begin by kind of giving you an overview of what the middle school program is like here. まずはMIP のプログラムがどんな感じかっていうことについてお話をさせていただきます。So, what is the middle years program? So, very similarly to PYP is we are doing a lot, we want active learners. We want kids very involved in their own learning, not just listening to what a teacher says, but they are active in the learning. And we want them internationally minded, not just thinking only of what is right here, but thinking about our connection to the whole world. MYP はPYP と共通した部分がたくさんありまして、その中でも積極的な学習者を育成するというところが共通している部分になると思います。あとは国際感覚を備えた子どもたちを育成するという育成するようなプログラムです。So our program seeks to empower students, to let them become agents of their own learning and to learn 21st century skills that are going to help them as they enter the job force after school. We want them to be lifelong learners that know how to respond to any kind of situation or stimulus. 私たちは障害学習者を育成することを目的としていまして、子どもたちが自分たちが学ぶことの使命を持って、より創造的で批判的かつ思慮深い思考を持つように育てたいと思っています。あとは実社会で21世紀のスキルを持って実社会で活かせていけるような、子どもたちを育成することを目的としています。Through all of our subjects, they learn a wide range of issues that are both locally, like maybe here in our local community, as well as in Japan, and globally. What are issues, important issues all over the world in all different types of communities? And that's represented in all of our different subject areas. 地域だけじゃなくて、国内、あとは世界的な問題っていうところに関しても視野を広げて、その問題解決をしていくっていうところを目的としています。Similarly to the PYP, the way that the middle years program is designed is to help create lifelong learners. We want students not to just learn while they're at school, but to take the skills that they learn and to translate that to their adult life as well. MYP では、障害学習者を育成するために、
学んだスキル、自分たちがリサーチしたり学んだっていうスキルを実社会で活かしていけるような、活かしていけるように教育をしていきます。And again, this is a famous John Dewey quote about education. If we teach today's students as we taught yesterday's, we rob them of tomorrow. Our world is constantly changing, and the education needs to be different to match the needs of tomorrow. They can't just teach in the old style, because then they're not prepared for the new society that we are living in currently, constantly evolving. We want education to reflect those changes as well. ジョン・デューィーという教育学者のクオートの一つに、私たちが、昨日教えてもらったことを今の子どもたちに教えると、彼らの明日を奪ってしまうというクオートがあります。私たちが生きている中で、情報化の社会であったり、いろいろと時代は変わってきていますので、私たちも子どもたちに対する教育を変えていかなければなりません。Okay, so to compare PYP with the middle years program, what is the same? It's still student-centered. Students are still at the center of what they're learning. They're still doing an inquiry-based learning. They're still asking questions. Why is this like that? Why are we doing these things? That's very important. We want the students' curiosity to come out. They are taking action. It looks a little bit different in middle years program, but again, action is an important part of both programs. And similarly to the PYP, they have PYP exhibition. Middle years program has a personal project in year 5. So that is the final culminating experience that they will have, similar to PYP. Again, frequent reflection, always asking, why is this like this? How can I improve? Why did this fail? How can I have success next time? And again, finally, learner profile. We have the 10 learner profiles, like the thinker, caring, reflective, principled. We try to embed that in everything that we do, so that kids are always thinking about the learner profile and as an ideal to aspire to. まずは、PYP と MYP を比べたときに何が PYP と MYP で同じかということについて説明をします。子どもたちが中心で学んでいくという子ども中心の学び方っていうのは PYP と同じです。あとは探究型学習というのも同じになります。あとは子どもたちが実際にアクションを取るというところも PYP と MYP は同じです。で、5年生、6年生は今年PYPX というPYPエクシビジョンがあると思うんですけれども、MYP に関しましても5年目の時に今度は個人のプロジェクトというのがなされます。そこに関しても集大成があるというところで同じになります。あとは、頻繁に振り返りをするというところと、あとは IB の学習者像について学ぶというところも同じになってきます。Okay, and then now what is different? That's what you want to know, I'm sure. So unlike the primary years, we have 8 different subject groups, and each of those subject groups have different teachers. So they are experts in their field. So 8 different areas. Because they're older, students have more responsibility, and it's really important for them to be self-managers. Instead of the teacher telling them, you need to do this and this and this, they need to learn those skills for themselves to recognize, I need to organize my time, I need to do these things. Again, these are skills that they need to have as an adult, and they do learn that in the middle school. Service learning, which connects to their student action. This is going to be a bit more. They're going to be doing more action and taking service in different kinds of ways. We'll talk about that more later. They create student blogs, their own webpage to reflect their learning, which is also like a portfolio. And one big difference is they do have a homeroom teacher, but they don't have like homeroom as they do in the primary years. So they have a couple, like 3 classes, 3 homeroom periods where they meet with their homeroom teacher, and they'll see their homeroom teacher maybe at the very beginning of the day for like about 15 minutes and 10 minutes at the end of the day. So not quite the same as PYP, where it's the same teacher teaching most of the classes. So it will be a bit different in that sense. For each of their classes, they will have a summative assessment for each class. So as it is right now for
primary years, they just have the summative assessment for their unit of inquiry, but they will have it for each of their subjects. And the grading is also a bit different. It's a range from 1 to 7, with 7 being like the high score. では次にPYP と MYP の、比べたときに PYP と違ってくる部分について説明をします。まず1つ目が、科目が8つのグループになるというところです。2つ目は、子どもたちが、年齢を重ねてより責任感を持って行動ができるようにというところで、先生にあれをしなさいこれをしなさいという指示をもらってから行動するのではなくって、子どもたち自身が責任感とあとは自己管理能力をつけて自分たちが自ら行動していくというふうになります。3つ目が奉仕活動になります。PYP のスチューデントアクションという子どもたちが自分たちでアクションを取るというところに結びついてくるんですが、MYP になるとより子どもたちがそのアクションを取るということが増えて、奉仕活動というところが増えてきます。で次が、子どもたち自身がウェブサイトを作るというところも出てきます。クラスの様子でしたり、自分たちがやっていることっていうのをブログにして、ウェブサイトに載せていきます。3つ目が、PYP と変わってくるのが、朝の会っていうのがなくなってくるというところです。ホームルームのティーチャー、ホームルームの先生っていうのが中学校になってもついてくるんですけど、小学校の時はホームルームの先生と過ごす時間っていうのが割と多く取られていたと思いますし、ホームルームの先生が教える科目っていうのも割と多かったと思うんですが、中学校に入るとホームルームの先生は朝の15分ぐらいと帰りの10分ぐらいにあって、あとは週に3回ホームルームの先生と過ごす時間っていうのがあるんですが、それ以外は8つの科目それぞれ専門の先生がいて、それぞれの先生に教えてもらいますので、ホームルームの先生と過ごす時間っていうのは小学校よりかは少なくなると思います。で、3つ目が、それぞれ8つの科目があるんですが、それぞれの評価をするというところと、最後に、グレードの付け方ですね、成績表の付け方も変わってきまして、1から7段階評価になっています。7が一番高くて、1が一番低いという評価方法になります。And this is, we can share these slides with you, but this is kind of like the overview of both programs. And you can see like we have the approaches to learning and attitudes, all these are kind of central, and then it expands outward. Similarly here with that, but we'll move on after this, but that's for your reference. You can look at that when こ we ちら share. のスライドは後ほど皆さんにも共有させていただきますが、左側が PYP、右側が MYP でこういうことを学びますよというものです。後ほどシェアします。So again, a very visual would be the PYP program is kind of like a cake. Everything which we call transdisciplinary. In this form, everything, all their learning connects to one thing. You have your one unit of inquiry, and all subjects are baked into that as a cake. まず PYP と MYP を食べ物に例えたとき、PYP はどちらかというとケーキのように例えられると思います。トランスディスプリナリーといって、日本語では学際的というふうに言ってるんですが、いろんな教科がある中、教科が横断的な学習をしているというようなのが PYP です。And then the middle school is more like a stew. So there are different parts that you can pick out, and you can see all the different parts, kind of like the different subjects. They're all there, but they're still connected in that way. But a little less, this is like one full unit, everything baked together. This is still separate, but connected. で、MYP はどちらかといったらシチューという食べ物に例えられることがあります。英語でインターディシプリナリーって書いてあって、日本語で言うとどっちも学際的っていう風になるんですけど、PYP はもっとたくさんの教科がもう一つにグッとまとめられているという感じな印象を持っていただいて、MYP はどちらかといったら、それぞれの教科っていうのがそれぞれ存在しているままなんですが、どこかしらでつながりを持っているという風にイメージしていただけたらと思います。Okay, for the middle years program, we have global context. Again, each subject, each unit for each subject is connected to one of these different contexts. And it, again, tries to get us to think about how we fit in the global context of things. こちらが MYP のグローバル人脈と言われているものです。私たちが、グローバルなところにどういうふうにつながりを持っているかということについて、6つの単元に分けて学びます。And again, we have for our
program, we have 16 key concepts that will again be connected to all of the different subject areas, and each unit will do a different one. By the end of each year, they experience all of these in some capacity. A science class may be working on change, whereas like art, they may talk about creativity or language. So we all approach the learning through a different lens. こちらは MYP の16の重要概念になっています。年間を通じてどの科目でもこちらの16の概念に必ず触れながら学んでいきますので、1年間通すと子どもたちは、最後の時には16個の重要概念をいろんな教科から学ぶことができます。Another important thing and a shift from PYP are the approaches to learning. We teach these in the PYP, but in middle school, we teach it more directly, more explicitly. And these are different categories: communication, collaboration, organization, different forms of research, and thinking skills. We teach these with the students. We tell them we are learning how to do citations. This is one of our approaches to learning. And these all these different categories, they are learning those skills to help them to be successful in the 21st century. こちらが、どういうふうに学ぶかっていうところを学ぶというところになってきます。コミュニケーションスキルであったり、社会性スキル、あとは自己管理スキル、リサーチスキル、思考力っていうスキルがあるんですが、MYP におきましても、21世紀に通用する人物が育成できるように、こういったスキルについて学びます。Because of the inquiry-based learning that we do, all of these skills, whether they're in groups, they work in groups, so they're learning collaborations or communication skills through that. They're also learning how to communicate with other people. When they have a fight or something, we don't just say, you're wrong. We tell them, okay, how can we resolve this? Why are they angry? And we try to help students to find the answers to those things without just the teacher telling them. All of these skills are embedded in how we learn. 私たちの学校は探究型学習を取り入れてますので、その探究型学習の間で子どもたちはコミュニケーションスキルであったりですとか、社会性というところを学ぶことができます。例えばお友達と何か問題があったときに、あなたが間違ってるっていう言い方をするのではなくって、どうやって解決できるのかな、何がおかしかったのかなっていうのを子どもたち同士で話し合っていくということができます。Okay, and again, our grading is on a scale of 1 to 7. So 7 being like the top score that they can get, and 1 being they really need to like try harder and get a bit better. So there is a broader range of their score. Instead of like 4 different options for the PYP, there's out of 7, so a bit more of a range there. こちらは評価の仕方になります。1から7段階評価になっておりまして、7が一番優れていて、1が努力が必要というところになってくるんですが、PYP 小学部の時は4段階評価だったのに比べて、より幅が広くなっています。Okay, so now we're going to talk a little bit more about the different subjects and what you can expect students to learn in those different subjects. では次は科目についてどういった科目を勉強するのかというところについて見ていきます。These are just some examples of some things that they have been learning. They were doing a dance thing for PHE. They're always doing like presentations of different kinds. They're interacting with different cycles and systems, making projects, trying out new types of music, and doing experiments in the science lab, as well as always doing something with art. 子どもたちはこういったふうにダンスをしてみたり、プレゼンをしてみたり、新しい音楽に挑戦してみたり、理科で実験をしてみたり、絵を描いてみたり、いろんなことを学びます。Okay, so our subjects we have our language literature, that's taught in English. So for right now, we have English. We're hoping as we expand our program to include for the higher performing Japanese students to have this subject also with the Japanese connection as well in the future. Individuals and societies, it's like social studies, but we'll talk more about that. Arts also includes visual arts and music. Language acquisition, this is where they're learning to like improve their Japanese. And sciences, maths, instead of PE,
it's PHE because we're adding health to that and design. 中学部で学ぶ科目になります。一つ目が言語文学になります。言語文学は英語で学びます。二つ目はインディビジュアル&ソサエティーズ。こちらは社会になります。で、三つ目が芸術で、四つ目がラングエージアクジション。これは言語の習得になりますので、日本語のお勉強になります。で、次が理科で、数学で、次が保健体育になります。小学部のうちは体育のみだったんですが、中学部から保健が加わりますので、保健体育となります。で、最後にデザインという科目があります。Our curriculum, we have the requirements that we're using the IB objectives. And in addition to that, we're also using some global curriculum. We've had curriculum committees meet together to kind of find what best fits our context as well as the IB. So we have a mixture of Australian curriculum, Aero standards, some from Ontario as well. We have 8, as I said, 8 different subject groups, and they all have their own, we call it statement of inquiry, but that is central idea in PYP, similar concept, and they'll each have a summative assessment. One new thing as well is what we call an interdisciplinary unit. So when we have that, that's at least two subjects or more combining to kind of approach the same topic from a different way. So that could be science, for example, science combining with individuals in society, and they may be talking about sustainable settlements, how like science would look at it from the point of view of sustainable energy, whereas the social studies, the INS, would come at it from the point of settlements and how societies adapt to those different types of settlements. では次ですね、カリキュラムについて IB カリキュラムを導入しているんですが、IB カリキュラムだけのみならずいろんな、オーストラリアであったりとか、他の国のカリキュラムっていうのも部分的に取り入れて、その IB カリキュラムと他のカリキュラムと、いろんなカリキュラムをそれぞれの科目に応じて導入しています。で、8つの科目があるんですけれども、8つの科目にはそれぞれ初等部の時のセントラルアイディア、中心的アイディアっていうと同じようにその中心的になるアイディアっていうのが必ず存在していまして、でその後に学んだ後には評価というものがなされます。で、その後このインターディシプリナリーユニットっていうのが年に1回あるんですが、これは2つの科目ですね。例えば理科と社会を一緒にコンバインして何かを一つの単元について学んでいくということで、先ほど例に挙げていたのが、例えば持続可能な社会を作るにはどうしたらいいかということで、理科的視点で言ったら持続可能なエネルギーとは何かで、それが社会のところで持続可能なそのエネルギーをどう社会に取り入れていけるかっていうところ、そういったように2つの科目を一緒にして一つのものについて考えていくということもします。Okay, so first subject is language literature, my favorite because I'm a language literature teacher. We do a lot of studies of different types of books, different genres of books, different styles, and we try to look at global literature as well. They do a lot of book analysis, organizing, producing text. They do a lot of writing as well as using language, which can be in speaking. Sometimes they've even created films. Communication can be a lot of different things. And it's just more of an in-depth investigation of the language through literature or various forms of communication, such as film, as I mentioned. 一つ目の言語と文学について説明をします。キャサリン先生が言語と文学の先生なので、彼女はこの教科が一番好きだというふうにお話しされているんですが、小説であったりとか、世界的な文学いろんな読み物とかを読んで、その中で分析をしてみたり、あとは物語を書いてみたり、あとはどういったコミュニケーション方法、その言葉で話すだけじゃなくて、その本に伝えてコミュニケーションができるっていうことを学んだり、より深く言葉について掘り下げていきます。Our next subject, individuals in society, which we call INS. So that can be, again, they're thinking about local and global issues. This can be just like a social studies. Usually when they're first starting off, it's more of a focus on general social studies, but it also gets into history, geography, and economics. As they progress through the program, the topics get a bit more challenging and difficult.
but they're seeing the world through a global lens. And that's a very, very important part of this subject. 次の科目ですね、インディビジュアルソサイティーズ。日本語で言ったら、個人と社会とか、大きく社会っていう教科というふうに捉えてもらっていいと思います。こちらでは、地域であったり、国内とか、海外の問題について学んだり、あとは、そのトピックを学びながら、歴史であったり、地理であったり、あとは経済であったり、そういったことも学びます。で、物事を、グローバルな視点で見れるようにというふうな学習をします。And arts, as I said, we have visual arts and music. So this is our visual arts. So they're learning, you can see this is our new art room that we have here at our school. Always different, like relaxing music playing in there. And our students are always doing something different. They're doing something like a pop movement, maybe. What is pop art? They're looking through the different, like famous artists around the world, such as like Banksy, Van Gogh, and Leonardo da Vinci. They're learning all these different types of art. And they have a lot of different materials that they're using. So sometimes watercolors, sometimes they were doing spray paint, graffiti art, and sometimes they're using different like oil paints or modeling. 次は芸術の授業についてお話をします。芸術の授業は美術と音楽と分かれてるんですが、まず美術について見ていきます。こちらが新しく新校舎になってできた美術室になるんですけれども、美術室ではリラックスした音楽がいつも流れていて、子どもたちはこういうふうに座ってるんですが、みんなそれぞれ違うことをしています。みんな同じような絵を描いてるんじゃなくて、それぞれみんな違うことをしています。子どもによってはポップなアートを描いてみたり、子どもによっては3D の絵を描いてみたりというふうにそれぞれ違うことをしてるんですが、学ぶものとしては、例えばバンクシーとか、バンゴッホとかダ・ヴィンチとか、そういう影響を与えた画家さんのことを学んだりだったり、いろんな現代アートとかいろんなアートについて学びます。で、美術室にはいろんな教材もありまして、水彩絵の具であったり、油性絵の具であったり、3D アートをするための 3D ペイントなんかもあります。And next will be music. So one good thing here is they're learning a lot about different types of music genre, not only what they know, but learning about different types of music around the world. They're learning also some music theory. How are the notes constructed? Why does it sound like this? Why does it sound like that? And they are creating their own work. They're trying out different instruments, different techniques, different sounds. Sometimes it sounds great, sometimes not, but that's how they're learning how to do it. So this unit was just, they were learning, some of them had never practiced with a keyboard before, some had before, and then they would just expand their skills as they went. こちらが芸術の中の音楽の分野になります。子どもたちはいろんな音楽のジャンルについて学びます。例えばポップなミュージックであったり、クラシックであったり、いろいろと自分が知っている音楽以外のことも学びます。で、あとは音楽理論についても学びます。この音はどういうふうに出るのかな、どういうふうになってるのかなという音楽理論も学びますし、こちらの写真にあるように子どもたちが自分で新しい音楽を作り出したりっていうこともやっていきます。で、新しい今まで触れたことない楽器っていうのにも挑戦してみたりします。And our language acquisition, in this, they're learning the Japanese language. So they're divided in 6 different groups, what we call phases. So phase 1 would be they don't know Japanese, they're new to maybe Japan, they speak no Japanese. I would be phase 1, I think. But phase 6 would be you're very skilled with it, you know Japanese, and you can speak it very well, you're very proficient with it. So they are kind of grouped in by different phases according to their understanding of Japanese. They're also exploring not just the language, but also more about the culture here in Japan. And they've with the focus on reading, writing, listening, and speaking skills. They do learn kanji as connected to their unit. They're learning that, how it goes, how it's made, and they're using a real world application. They're going out into the community. They've already been out talking to different shop owners, practicing their Japanese through interviews and one-on-one interaction with local people in our community.
次に言語の習得、language acquisition という科目について説明をします。言語の習得の授業では日本語を学んでいます。子どもたちは日本語っていう言語だけじゃなくて、日本の文化などについても学びます。クラスの中ではフェーズ1から6というふうに分けていて、簡単に言ったレベル別の教育をしているというふうに考えてもらいたいと思います。例えばフェーズ1であれば、日本に初めてやってきて、日本語がほとんどわからないような子たちがフェーズ1。フェーズ6となればもう日本語がもう流暢に話せて、日本語で話せたり、日本語の理解ができるっていう子どもたちになります。で、それ以外に日本語の読み書き、あとはリスニング、スピーキングであったり、漢字も学ぶんですが、それだけではなくて、実際の生活の場で使われる日本語ということについても学んでまして、実際に地域の商店街の方に行って、子どもたちが地域の方々と日本語でやり取りをして、そういうところで応用したりっていうこともします。And sciences, we're very happy to have at our new campus a very nice science lab with all kinds of different, there's like the gas hookups and there's safety equipment as well, of course, and lots of different materials. So in the science lab, they're able to do a wide variety of different experiments and working with some chemicals, being safe, of course, and learning a lot of different things through the experiment cycle. They're also learning how to do research, how to create a hypothesis in a practical way, often learning how to write even technical writing through lab reports. And again, similar to the individuals and societies, they start with a basic overview of science, and then as they progress through the program, they get more specific into physics, chemistry, biology, and more complicated topics. 理科についてお話をします。新しい校舎に来て理科室というものもできたんですが、理科室の中ではこの写真のようにいろんな実験器具であったりとか実験材料がありますので、子どもたちは実験することができます。で、実験を通じて子どもたちのリサーチスキルを伸ばしていくこともできます。実験するだけではなくて、このように自分たちが実際に実験をして学んだレポートとかも書きます。で、初めは統合的な理科というところから始めるんですが、発展していくにつれて、物理であったり、科学であったり、生物学であったりというところも学んでいきます。And next we have our maths class. As you can see in this picture, we use the smart boards in all the classrooms. Like we use them very often. The students are able to actually interact with those to do their different sums. And so technology is an important part of all of our subjects, including math. We start looking with algebra, progressing with geometry and trigonometry. Our current grade 9s just finished a unit on trigonometry, and we try to have as many connections to the real world as possible. Another good thing about our math program is there are optional math support sessions after school for those who are interested or want additional support. 数学についてお話をします。この写真のように当校では各クラス1台このスマートボードがありますので、このようにスマートボードで学習をしていくことができます。中学生になると、代数、幾何、あとは三角法とかを勉強します。でちょうど中学3年生、9年生が三角法を学び終えたっていうところです。で、あとはその学んだ数学っていうところを実際の生活でどのように活かしていけるかっていうところであったりとか、あとは数学に関しましてはアフタースクール、放課後のサポートもありまして、数学に興味がある子たちは残ってさらに数学を勉強するっていうこともできますし、逆にちょっと数学が苦手意識がある子たちは放課後に残って歩行のような形で数学の授業を受けていただくことができます。And PHE, so the change from PYP with this is the addition of health. So they're learning a bit more about physical health. It could be also not just physical health, but it could be mental health. They've talked about different muscle groups, nutrition, impact of sleep, things like that, especially relevant to middle school. They're not sleeping enough. They're staying up late on their devices. So they're learning about that. They're learning about sports both here in Japan, like some specific to Japan, as well as sports from around the world. And they're trying to find a better balance between physical and mental development, as well as team building. では次に保健体育について説明をします。保健体育では体の健康だけではなくて心の健康についても学びます。
体の健康のところに関しましては、例えばどんな筋肉があるのかな、どんな栄養素があるのかなとか、体にどのような睡眠にどういう影響があるのかなというところで、特に中学生なんかはスマートフォンいじったりとかいろいろして、夜更かしする子とかも出てくるので、そういう子たちにとってはいい勉強になるのかなと思います。あとは体育の中ではいろんなスポーツを学びます。日本だけじゃなくて、いろんな世界にとか、いろんな地域にこういうスポーツがあるよといういろんなスポーツも学びます。あとは心と体の成長についても学びます。And finally, our last subject area is design. So in PYP, they have ICT, which is focus on technology and computers. Design is more than that. They do learn digital skills as well. They've created websites and they've created digital games, things like that. They continue with that understanding, but they also expand it to other things as well. It could be creating a different product, a physical product, building something. They're currently working on lamp design right now, so like a physical product. They do a lot of planning. One thing that's important about design is problem solving. Students identify problems that they see and they create solutions. And that can take so many different forms, but that's the crux of this subject. Why it's so important is that it focuses on problem solving and finding solutions. 次にデザインの科目について説明をしていきます。PYP の時にICT といってコンピューターを学ぶスキルをコンピューターのスキルを学ぶことがあるんですが、中学部に入ってデザインではそのコンピューターでのデザインだけのみならずものづくりをしたりします。例えばこの子たちは今ランプを作ってるんですが、デザインの科目の目的としては一番は問題解決能力をつけてもらうということです。子どもたち自身でどういった問題があってどのような解決方法があるのかっていうのを学んでいただくというのがデザインの科目になっています。Okay, so the next part of middle school that we're going to be talking about is services action. And this is just a picture from the students were fundraising at ICF for UNICEF. They were trying to raise money by creating a raffle. 次にサービス奉仕活動について説明をします。こちらの写真は、ICF 先日の国際子ども祭りの時に中学部の生徒さんたちがユニセフに寄付をするために行っていたアクションの一つです。Okay, so there are different types of service that students participate in. Direct, when they're working with the person that is being helped. Indirect, such as fundraising, they don't see the people that they're helping. Advocacy, they're raising awareness or shedding light on a problem. And research, they're doing research to figure out how maybe a policy could be changed, a law could be remedied or something like that. So these are 4 different types of service that students participate in. 奉仕には4つのタイプがあります。1つ目は直接的な奉仕ですね。これは子どもたちが直接的に人と関わり合いながら奉仕の活動をするというものです。2つ目は先日の寄付っていうところのが寄付をユニセフに寄付をするっていうのが具体的な例として一番よりこのインディレクトっていう直接的ではない間接的な奉仕につながるんですが奉仕をする相手が見えない状況で奉仕をするっていうのが間接的な奉仕になります。で、3つ目が用語になります。こちらは、奉仕について、どのようなことに気づくかとか、こういうことに気づいてくださいというところになります。で、最後4つ目がリサーチです。リサーチ、どういったことができるのかとか、あとはどういうふうに法が変えられるかとかっていうところのリサーチになります。Again, we try to connect all of our learning as well as all of the service to the sustainable development goals that everyone in the world is striving for. Japan also is striving for. So we try to build those connections. でこちらは皆さんもすでにご存知かと思うんですが、SDGs と言われている、持続可能な社会を目指す目標になっているんですが、どの科目に関しましてもこちらに必ずつながりが持てるようにしています。We try to teach the students that it's not just the governments who should be doing things or the adults who should be taking action, but it's everyone and they get to participate and being part of the change.
で、こちらは私たちはその政府から言われてるからやってるんだよっていうのではなくて、私たち一人一人が変化をもたらすためにここに参加しないといけないんだよというふうに伝えています。Okay. This is just a cycle that they use whenever they're participating in any kind of service. They have to work their way through the cycle to make sure that they are thoroughly invested in what they're doing and approaching it from every angle that they can. So that's just a picture of them kind of looking at the cycle and trying to figure out what they need to do next. こちらが奉仕のサイクルというふうなもので、子どもたちが今見ているものなんですが、奉仕にはサイクルがありまして、どういうふうに最初どういうことができるかということを見つけ出せることから、どういったことが自分たちができるかっていうのを考えて行動にするっていうサイクルの表になっているんですが、この図では子どもたちが今自分たちがどの位置に当たっているのかというのを考えている写真になります。So this is just a few examples of how service has appeared here at our school. Again, this is them kind of making a connection to the SDGs. The grade 7 students in their design class, they wanted to support, there was a lot of coral reef damage, and they wanted to spread awareness about that. So they designed in their class stickers that connected to that, and then they sold them to raise money to donate to a charity. And in this one, the girls noticed that, there's a lot of problems with kids on their devices. So maybe we can connect exercise to that. So instead of them just being on their device, let's give them something about being healthier. So then that's developing healthier habits. こちらが当校でどのような奉仕活動が行われているかっていう具体例になるんですが、一番奥のところがSDGs との関係性をつなげているっていう写真になりまして、真ん中の部分が7年生が先日行いましたサンゴ礁を救うために何ができるかっていうところで、サンゴ礁のスティッカー、シールを作って、寄付につなげたり、サンゴ礁を守る団体に寄付をしたりとか、あとは3つ目は9年生が先日に行っていた奉仕活動の一つなんですけど、最近子どもたちが携帯をずっといじっているっていうところで、どうやったらより健康に意識を持っていってもらえるかというところで、体を動かせるゲームを作りまして、子どもたちがそのデバイスを作って健康を意識して健康な体づくりをしてもらえるようにというふうに体操、健康につながる体操であったりとかっていうのを作りました。So again, we've had a student for a couple of terms run a tutoring club. So anyone who needed extra help, these were younger students. Often the student would help with their tutoring, whatever they needed, whether it was math support, reading support, or any kind of help. And students were participating in that. We also have another club run by another student, is a Taekwondo club. This student already is a black belt and I could teach other kids. So she decided to impart her knowledge to the younger kids. And again, as I showed before, at ICF, we had students raising money to support UNICEF. その他にはチュートリングクラブといって、低学年の子どもたちに、中学部の生徒が、お勉強でわからないところを教えてあげるという放課後クラブがありましたり、あとは真ん中テコンドークラブといって、今現在にあるクラブで、中学生の生徒が、小学部の生徒にテコンドーを教えたりですとか、あとはユニセフに寄付をしたりということもしています。And another part we're helping to lead these children to be the leaders of tomorrow. They take part in so many different aspects of our school, whether it's from teaching others, collaboration skills. A lot of the middle school are very involved with our student council. They're the leaders of student council. They are running the assemblies. They are making announcements, and they're teaching the other students younger how to be leaders. And they're actively taking efforts to improve our school and to support the other students here. And this is one of our students leading an exercise, a game for one of our school assemblies. 明日未来のリーダー育成をというところで、学校では他の子どもたちに何か教えたりですとか、一緒にコラボレーションするですとか、あとは生徒会活動をするということをやっていまして、中学生のほとんどの生徒が生徒会活動には参加してくれてまして、リーダー的役割を学校の方でもすでにしてくださっています。
上の図ではエクササイズをするっていうところで、集会の中で生徒会の一人が自分で健康づくりを意識したエクササイズを考えて行ってくれている写真になります。So next part, we're just going to talk briefly about the different projects that they do. Similar to PYP has their exhibition. So there are two projects that we're working on in the middle years program. 次はプロジェクトについて話をします。PYP ではエクシビジョン、展示会になるんですが、MYP ではプロジェクトになります。So the project that they're working on right now is their community project. So this is typically taught held in year 3. And this involves students are able to work in a group and they are able to identify a problem in the community. That could be a global community, or it could be like an online community or local community. And they're taking action to try to fix any kind of problem that they identify and try to be part of the solution. So we're currently working on that right now. これはコミュニティプロジェクトというものになります。3年目に行うプロジェクトになっているんですが、子どもたちには、地域の、自分の身の回りの、問題についてまず見つけてもらいます。で、その問題についてどのようにすることが解決になるかということを考えてもらって、それを実際にアクションとして起こすということをします。それがコミュニティプロジェクトになります。As an example of what the community project might look like, one group of students identified that some people, like older people or very young kids, don't have access to exercise. So they decided, hey, like, why don't we find a solution for people who are like, why can't they exercise? What can we do to help? And they're hoping to maybe like invite people to our school and run a specific exercise program for those who struggle with exercise. And another group has identified a problem of the low birth rate in Japan. And they're working on trying to find a solution, like what can they do to be part of improving that? 具体例をちょっと出させていただきますと、このコミュニティプロジェクトっていうのはグループ活動になるんですけれども、そのグループの一つは例えばとっても小さい子とか逆にすごいお年寄りの方に関しては健康のその体操とかをしたいと思ってもなかなかそれをどういうふうにやったらいいかっていうのが見つからなくてできてないような人が多いというところに着目して、どういうふうにしたらじゃあそういった方々にその健康的な体操をしていただけるかっていうところで、例えばじゃあ学校の方に招いて自分たちが考えた体操をしてもらったらいいんじゃないかっていうところで動き出したりですとか、あとはあるグループに関しましては、日本の出生率の低下っていうところに着目をして、どういうふうにしたらその出生率の低下っていう問題を解決できるかっていうことについて今考えているところです。And our final project, which we haven't yet started, but will happen in year 10, which is the 5th year of the program, is the personal project. Similar to the community project in the way that they investigate. However, they will be working individually. This is just their project. So whatever they have an interest in, they can pursue that. So this is very much focused on what the individual can do. で次がパーソナルプロジェクトというものになります。でこちらは、5年目になるので、10年生で行うプロジェクトになります。コミュニティプロジェクトがグループでのプロジェクトだったことに対して、こちらは個人でのプロジェクトになります。でこちらに関しましては、個人で自分がどのような問題に着目して、その問題をどのように解決するっていう解決策を見つけ出すかっていうところがパーソナルプロジェクトというものになります。And we're kind of wrapping things up, just like a summary. So why IB? What about IB makes this program stand out compared to others? Again, it's learning to be successful in the 21st century, like more modern techniques of teaching, how they're building the learning, whether focus on understanding, not just to know the facts. We can access facts from computers now. They need to understand it more. They need to intrinsic motivation. They need to want to learn, not just learn because they want a grade. We teach them how to, by tapping into their curiosity and their own questioning, why do they care, and building that motivation to learn, to create lifelong learners.
では最後にまとめになるんですが、なぜ IB を選ぶかというところについてお話をします。なぜ IB を選ぶかというところで、21世紀で成功する人物を育成するための学習を提供しているというところになります。例えばより深く理解を深めるというところで、事実、これがなんでこうなのかっていう事実についてはもう今であればコンピューターでこれはどうなってるのかってタイプすればもう答えは簡単に出てきます。ただ子どもたちにはその事実だけを学んでいくのではなくて、どうしてそういうふうになっているのかというところでさらに理解を深めていってほしいというところがっていうところで、理解を深める教育をしていきたいと思っています。あとは子どもたちのやる気を障害学習者を育成するというところで、子どもたちがずっとやる気を持ってお勉強をしていってほしいというところで IB を選んでいただきたいと思っています。And then the next is our future development plans, which I will turn over to Mr. Ali. では次に今後の学校のことについて有校長先生から説明があります。So I will talk about the future of the school. First of all, as you all know, we are currently an IB World School for the Primary Years program, an authorized school. And we are a candidate school for the Middle Years program. 今後の学校についてお話をします。皆さんご存知の通り、私たちの学校は IB 校なんですが、PYP 初等教育に関しては認定校になっていまして、MYP に関しては候補校になっております。Then we actually finished the phase for the consultancy. We've got our report, and then we applied for the authorization, the verification visit, and with the good work of Miss Catherine and all of our teachers, actually we had a really nice consultation report. There were a few things for us to improve, and we already worked on all of them. And then we applied for the verification visit, and we are in the final phase now. We are expecting them to have the verification visit maybe from January to March. So that's our plan. So we will have a visit. If you've experienced before in the PYP, they will have interviews with students, with teachers, with the administration, with some of the parents. So that's usually what it is with the verification visit. They look at our classrooms, they go inside the classrooms, and then they give us advice. And then hopefully we believe we'll be authorized by the next academic year. MYP のMYP が候補校になっている間に、訪問であったりとか、評価であったりというのがあるんですが、ミス・キャサリンをはじめいろんな先生のおかげで、いい評価いいコメントがいただけております。で、あともう少し2024年の1月から3月に、最後その認定校になるにあたって、最後の訪問がありまして、その際には保護者の方であったり、生徒の方であったりに、その IB の方からインタビューがあったりですとか、その IB の訪問の時にはクラスの中の様子を見に行かせていただいたり、そういうことがありまして、最後そのまとめとして、学校の方に、こういうふうな改善点がありますよなどのアドバイスをいただいて、1月から3月までの間で、候補校の認定が下りる予定になっております。Actually, this is a 5-year cycle. So every 5 years, there's a visit, and they ask us for reports. They, so it's an improvement. It's a continuous improvement, which I'm very happy with. So IB gives us, our colleagues from outside of school, they come, they visit, so they give us their insight, and that helps us for improvement of our school.
IB は5年サイクルでありまして、その認定校になりましても、5年おきに IB の方が学校の方に訪問をして、学校がどういった様子かっていうのを調査しまして、学校の方にもし改善点があれば改善点の方を示してくれたりとか、こういうことをしたらより良くなりますよっていうアドバイスをくださったりします。で、当校としてもそれはすごく嬉しいものだと思ってまして、より良い学校づくりのためにも、そういうふうに5年おきに来ていただいて、改善点があればアドバイスをしていただくというのを嬉しく思っております。For example, for the PYP, actually we are planning to have an which is called evaluation visit. So after 5 years, the next academic year in October, we are planning to have a PYP evaluation visit. で、その今の話の流れでいきますと、PYP が実は今年で5年になりますので、来年の10月にその IB の方から PYP 初等教育の評価訪問というのがあります。で、その際に、今お話ししたように、IB の関係の方々が初等教育 IB5 年間やっててどうかなっていう評価をしまして、私たちの方にアドバイスであったりコメントをくださいます。So what is our future? So as you know, we are very lucky. We are very happy with the work of everyone, all of our faculty, our teachers. We were able to move to this wonderful campus. So from now on, we are planning to expand our school to the diploma program to high school. So next academic year, we are going to apply for IB diploma program, which stands for grade 11 and 12, the last 2 years of, before the university, before college, last 2 years of school. So we will apply, and then next they accept us as a candidate school. So the candidacy phase starts. 今後のことについてお話をしますと、2024年に、IB のディプロマを申請しようと思っています。で、2004年4月の、新しい学期から、こちら、当校は IB のディプロマの候補校になる予定です。And then what happens? They decide a consultant for us, and then the consultancy phase starts. So usually this is about 1.5 years, maybe 2 years. We will be in the consultancy phase. で、候補校になりましたら、2024年から始まって、だいたい1年半から2年ぐらいで、DP の方がコンサルトが開始となります。So we have meetings with this consultant. They give us advice, ideas. We work with them. We prepare our school. Well, I already have experience in this, so I know how to work with them. So at the end, like the MYP, there is an authorization visit, which could be, looking at the schedule, this is just a rough schedule. By 2025 September, we can have an authorization visit, and then we can have our authorization for the diploma program. この2024年から2025年、1年半から2年の間で行われるコンサルトの間では、コンサルタントの方と学校の方でミーティングを重ねたりですとか、こういうふうにしたらいいっていうアドバイスとかをいただいたりしながらっていう1年半から2年になるんですが、有校長先生は以前お勤めの学校で、こちらの、DP がある学校でお勤めでしたので、このコンサルタントでどういうことをするかっていうのとかもすでに経験がある先生となっています。で、このまま順調にいきますと、2025年の9月頃にDP の認定が下りる予定になります。Unlike MYP, for the DP, you don't need to have an current high school for getting the diploma program authorization. For MYP, you should have a middle years program and then apply the middle years program to your school, and then you can get the MYP authorization. But for the DP, before starting the diploma program, you can get authorization.
MIP に関しましては、実際にその中学部というクラスを設置してからの申請となるんですが、MIP と DP の違いとしましては、DP は実際にそのクラスという高校というクラスを設置する前段階で、そのクラスがない状態で DP の申請をして、認定をもらってから高校を開設するということができます。So for that, we will need, for the next academic year, we will need a DP coordinator. So as you all know, we have a PYP coordinator, Miss Stacy in our school. We have an MIP coordinator, Miss Catherine, in our school. So we will have an extra diploma program coordinator for the next academic year. And also, we are planning to improve our school in many areas to get ready for the diploma program. Before I explain that, yeah. 次の新学年、新しい学年に向けまして、私たちの学校では今PYP ではミス・ステイジー、MIP ではミス・キャサリンがコーディネーターとしていらっしゃるんですが、次DP を設置するにあたって DP のコーディネーターを選出する予定にしています。So we would like to improve our school in some areas next academic year. One of them is kind of related to diploma program. Also, it's very important for us. So we will have a school counselor plus a college counselor. So there will be a staff. We are extending our staff members. So we were going to have a school counselor, a college counselor together, one person. So this person will be giving advice to students, meeting with the students, coming into the classrooms. It could be the homeroom time. They will give some presentations for the students, how to prepare for the college. Also, they will work on counseling their well-being of the students. 2024年度からは学校をよりいろんな分野でより良くしていこうとしています。で、その一つ、DP を開設するということもありまして、その一つとしてはスクールカウンセラーを輩出しようとしています。で、スクールカウンセラーと、あとは大学を進学に向けてのコンサルタント、大学を選ぶにあたってのカウンセリングをしてくれる先生というのを輩出しようとしておりまして、来年2024年度に関しましては、そのスクールカウンセラーと、大学のアドバイザーっていうのが一人の人物になってるんですが、時々クラスの方に入っていただいて、子どもたちにプレゼンテーションをするであったりとか、子どもたちと時折カウンセリングをして、どういった大学が向いてるんじゃないかとか、大学に向けてのアドバイスっていうのをしていく予定にしています。One other thing we would like to improve is our Japanese program. So we will extend our Japanese program with one extra teacher next academic year, so we can support our middle year school students. We can differentiate better in the classroom, since we have phase 1, 2, 3, 4, 5, and 6, all these phases. We would like to do better differentiation in teaching Japanese. So we are planning to have an extra Japanese teacher in our school. あとは日本語に関しまして、中学部、現在日本語を教える先生が1名のみで行っているんですけれども、来年度からはさらに日本人教師の先生を1名増やしまして、フェーズ1から6の生徒さんが同じクラスにいるっていうことで、子どもたちのレベル別の教育ができるように日本人の先生も1名追加で配置する予定です。 And well, currently, since we have moved to this facility, we have like a better library. We are planning to have an extra librarian teacher. This teacher also will support our EAL program. So as you know, we have, actually it's called in our school a SEN program. Well, under the SEN, we have an EAL program to support our English learners when they have a lower English ability. So we would like to support that better. So we will have a librarian plus EAL teacher. 次には新しくこの新校舎に移動してきまして、大きな図書室、皆さんもご存知かと思うんですが、大きな図書室がありますので、来年度からは
図書室に師匠、図書館の先生を1名配置しまして、その先生には図書館の先生のみならずEAL サポートといって今では1000サポートって言ってるんですが、ちょっと英語の方でサポートが必要な生徒さんをエクストラで、英語のレッスンをするっていうことを行っていただく先生を1名配置しようとしています。Yes, that's for now, that's all. Of course, there are lots of improvement points in our school, especially our middle years program. I hope in the future we will have more and more students into the program, so we can have more teachers, and then we can build together our diploma program. So that's our dream for the future. これで最後になるんですが、中学部今は人数少ないんですけれども、今後は中学部も人数も増えて、人数が増えるとともに先生も増やしていって、で今から DP を設置しようとしていますので、私たちと皆さんと一緒に DP を設置していけたらいいなと思っています。ありがとうございました。It's the end of this session. If you have any other questions, you can always ask, send us an email. Thank you for joining us today. ありがとうございました。